Tõdanud, et ka selle alles jäänud 3-5 minutiga on võimalik väga palju muuta. Nii, Lepik Abiyahi vastu ja kukkus küll, aga Ville vaikib. Kul valmis ja nüüd on juba Infonetil teine võimalus. Kruplov uuesti. Nüüd Abiyah ja seis on 1-0! No ei läinud palju Infonetil aega ja kaks ohtliku nurgalööki järjest. Suhteliselt kiire viigivärava tagasi löömist, kui oleks ehk oodanud. Tuleb hästi. Abiyah vahel. Järgne pall jääb Paidele, aga mis asi see nüüd seal? Kindlam nüüd pall lahti endiselt värava all ja ikka veel lahti ei käi see üle joone. Nõutakse sealt igasugused asju, käsi ja penalteid ja kõike muud. Ja lõpuks Janovits näitab, et rahul. Abiyah. Nüüd Abiyah tõuseb, tõõmab läheb. Ja ikka tõuseb Abiyah, avaneb Nesterov ja jõuab, kas jõuab Tedertal, jõuab ja värava ees, pall kukub. Rodriguest ja Haarinit, kes seal koha eest ja isamaa eest võitlust pidasid, nüüd on jutud ära räägitud, Toffer läheb oma kohale. Ära ning Vile on kõlanud nurgalööki Infonetile, Tomas Jan, hästi tuleb värava peale! Ja kõik! On hoopis teistmoodi! Aga ei pääse Abiyah löögile ja pall jääb Infoneti valgusesse. Vostov Voinikov oli kastist väljas, pall läheb teele ja ei ole üldse paha keskkaitse kohta, üldse ei ole paha. Ei ole paha ja nüüd see pall läks raami ka. Mitte kuskilt laupäeval oma 25. sünnipäeva ei saanud tähistada Transi vastu mängimisega vähemalt mitte, võitu küll. Pall värav alla ja nüüd on lahti ja pall võrgus ja Abiyah lööb sealt ära ühe tagasi. Ja Teelesil on seal veel maadlemist meestega, aga sellest üks kõik. Või oli see Haarin vahet pole, kes lükkas Infonet saab? Põhjal on küll sellise tõrje, et võtab pead vandutama. Ja jällegi Kruplov annab nurgalööki. Jälle tahab oista, jälle Abiyah! Ja nüüd Abiyah! Ja nüüd Abiyah! Ja juu, vahetakse see pall sisse, aga no... Loodi, mis siis mängis kõige hooaja siin. Arvad, Transis ei ole täna väga. Ja nüüd efektsed kannaga siin mängitakse Moskva Vainikul ja see pall. Mängib ise veel efektsemalt üle ja täheb taha! Ja kolmas värav, jälle Matrossovi täiesti ebaõnnestunud tegutsemine. Ja Abiyah lööb oma hooaja viienda ning seis... Saart saab ja viga Saarti vastu. Ja kiiresti mängivad lahti ja uuesti Laurits on seal keskaitset terroriseerimas, aga seekord jäi kaanamees peale. Nägi. Nüüd on Pärnul vähe pigemalt see pall püsima jäänud. Laurits teeb ilusti äärel ära. Ja lõikab ka sisse. Mis seal on? Kas on penalti? Ei. Täiesti vaba. Jääb hoopis väravahti segama sinna. Mängivad liigest lahti Kruglov. Tuleb senderdus. Aarin lõikab peaga Avilov. Ja... Ja 2-0. Avaliga. Tuleb ise üle. Tuleb ka kõrge pall sinna. Aga Abiyah annab rinnaga Igonenile. Ja tuleb äärele pall. Nurgalöök olukord siit on lahti mängitud. Ja Küljastine tahab seal natukene meestega rääkida ja jälle seal Tristan Koskor ja Djukalov tundub teine teist natukene liiga aktiivselt kallistamas ning tuleb tagumisse posti sealt ja 1-0! 1-0 läheb Infonet seda kohtumist juhtima, kui 4 minutit mängitud ja värava lööjaks tundub, et on... Kruglovile keerutamiseks ja näis, kas saab müürist mööda ja ka Telesist mööda. Haariniga siis kõne õnneks kõik korras, mees on valmis naasma, aga... Enne tuleb mänguga jätkata. Kruglovi karistuslöök tuleb ja tuleb mööda müürist. Ja tuleb ära! Teeles tõrjub enda ette ja sealt lüüaks ära 2-1. Abiyah. Abiyah mees, kes ütles, et... Neveiku. Un šeit, ka atlais bumba, interesant. Slokas stadion zālāja.
vēl maz lietiņu un varētu būt ļoti bīstama situācija un Gutkauskim būtu iespēja, bet šeit Apija, Apija viens pret viens, sitiens vārtī! Ofosu Apija tikai 5 minūtes viņam vajadzēja, lai gūtu savus pirmos vārtus konta rindā šajā sezonā. Pārtver And wasn't at the match, I think Mark Leeson was at that particular encounter, but I did see footage of that encounter as we have a look at the play from Capone inside the area of Joe